Hala kemang klardaklo pulo tangte atovar ta nangli chiripo, lapen nangli chipidukruklo pulo tangte le ta lepo. Lepo. Lasonsi lo kacharli abangphu abangphi atum aphan ta neli than tung lake. Kachipiduk pen kaprek atovar avelo, lapen kemang keklardak pen kaprek atovar ke avelo lake. Bang jok sita labang ke ning chipi nangpo, non kachesong along ta jo, non pacherap lok lake. Pirthe ke ilitum langdam-etlo pulo tangte cherap lok sese mati. Non kachesong along ta non kopilo kemang ke. La klardak nang. Lapen la longle tik ke lake korling nangpo, otthip nangpo, cheterekre det nangpo. Kalang. Lasi lason chethan-olo, isi akemang keklardak puke tike aphan ta pangparam dam, pirthe along di, tike atum ta non thidok pu juirui pusita la angbong e, kono bang lo chupo pulo tangte lake, ijon ta neplut, ijon ta neplut pulo ke. Seta jongsi klardaklo. Halaso la ijon abang laphan si ne chupo pulo tangte tike ke lake target lok pu he. Ephong karlen lote lalo arlen thip. Lalo. Anpar ke pu tebok terai le athijok pu hat pu seta chochilo. Chochilo, chochilo. Ason ka ala, jo, ajon kaprek abang. Hala kejui kolo bang ma laphan arlen pu laphan si plung pu nan ke. La long lok tik ke sangsi. Kalang. Josonsi lo kacharli atum seta, kachesong atum seta, kekan kedun atum seta, cheparjan bangphu bangphi atum seta, bang jok seta. Itum kemang kopima hala bang klardak nang, klardak nangpo lapen la longle tik abang ke ilitum otthip nangpo. Lahelo. Angtong Ingti sir pen nelitum isi ethe thini alam nelitum chethan ponji, lasi nanglitum ta nangkarjudunji aphansi nanglitum aphan ta choningrilo. Lasi neli nangpaklang ponpo, alangli arje kemenei, lapen alangli ketheknei, lapen alangli nong nangpachethangnei, Mister Angtong Ingti. Sir, neli nang-arju ponphitpo, je kopu-an kechipiduk nangji, je kacharli thekji aphan. Isi lang nangduli pulangte non school life pen college life an kedunji aphan, lapen ke college life pen graduate degree angdeng an ke-un-unji aphan ko-an chipiduk nangji sir? Lasi pirthe along ke anuttin aphan ta arpu ke doreplo. Lapen asitin arpu along ta kachipaduk nangji isivetlo. Hala arpu si kaprek kaprek puchot mati. Seta kachipaduk nangji kadokave ta lo. Si neli lo kacharli aphan ta le pudam kali. Sai katiki atum ta phok thaklo, hem lit kelang atum ta phok thaklo, hithi kulat business keklem ta phok thaklo. Kachipaduk nangji isivetlo. Non ili matha tahai. Pirthe along keplang nei nei atum ke kecho ke dolo. Mek jangpo thurpo chopo jangthupo jangthupo pusi matha. Seta kali. Halatum chipiduk neilo. Halapu-an angdeng ke le ke latum mek kejang ke ingarpik. Jasemet ke ongdung apor ke keklem kedam lapen kamatha alongsi apor chipi. Oh. Itum langdamlo pulo tangte. Non pirthe along pini ke success nei pulo tangte ke-un nei nei atum di. Angdeng akangtui kele nei nei atum ke adap athur ta phrang. Lahelo. Lapen adap athur ta phrang lapen chipadukpik hala amethang asai angdeng keklem kedam jasemet ke apor chipilo. Lasi lapen eson dolang chipiduk nangji lake kadokave ta chipaduk nangpo lapen eson dolang kamatha klardak nangji. Nangli konatsi paleji. Neli solam ningjepik, nangli tovar kedam jongsi nangli akemang adim kapaleji adim jongsi klardakde pulo tangte, mo tovar abeng komat neli nang-arjudun seta. Nalo dampo pulo tangte, dak anjo puchoi ke di. Dak anjo puchoi. Nangli klarkle lang kedam adim. Klarkle lang. Yo, kejui si bang chola. Oh, oh. Seta nangli haladak kapaleji adim klardaklo. Neli hadak dam pen son namdamji, son ahormu palong damji pulo tangte nangli klardakpo. Klar. Jo, daksi damji. Adim thandet. Than. Lasi lake kamatha lapen kemang klardak nangji pu athelo he. Lasi non lo kacharli atum le punon. Ilitum ke lo kacharli atumlo pulo tangte kechengsi arpu ke lake lo kachelang helo. Lasi arong aje kelangdun lapen kekan kedun ason ason kaprek kaprek an abang ke lake ingdeng hini kethom philongsi dopo. Seta ingdeng isi kechengsi arpu pilo. Lo kacharli atum pulo tangte jasemet ke lo kacharli helo. Lasi lo kacharli alongsi ko-an apor chipilo, halasi chelang nangpo. Students mate lo kacharli atumlo pulo tangte. Jongsi inut a-student lo kacharli abang, charli voi abangsi lo kacharli along anisi ghonta isi an apor chipipe pulo tangte lake arpu kacheklem kelo pusi pukokpo. Son thakthaksi sai si katiki. Sai katiki abangphu pulo tangte sai katiki alongsi anisi angbong ke, ghonta ingkoi ra phli angbong ke sai katiki along apor chipi ke-ong nangpo. Jongsi sai katiki abangphu si sai katiki along anisi ghonta isi an apor chipipe pulo tangte arpu cheklem kelo ta. Kalang. Oh, business cheklem abang. Hithi kulat do abang. Hithi kulat kedo abang arnisi akulat chingpu dukan ta pule. Dukan aphan ke kulat lo mati dei. Kulat lo. Kulat kachingpu abang arnisi ghonta isi ingpupo anparke nerlo sini kangkir pulo tangte lake lelelo ke dei. Lelelo, lelelo. Oh, lake business lake chiluchokpo lake. Kalang lo, nang masi nangnelo, nangnelo lake. Chiluchokpo. Lapen la kangkir chek ajoine pen monit atum aning ibi dopo customer atum ta. Lake chingkir chek le bo damlo ko. Along kaprek dam nang pusi pu dei. Oh, la, la. Lasi lahelo, ning ibi dopo monit atum. Anparke a business ke pusi, pu masi chiluchokpo. La, la. Lasi, neli pudai abangke anuttin abangphu ta alangli arpu kopilo, la kechengsi methang aphan chechini nanglang. La chechinidetsi neli konatlo pali ke, la ta klardak nangji, aim pu lake dei. Aim, itum a-goal, itum a-aim, itum akemang abang klardak nangji, ante hadak kapaliji aphan ta atovar chiripo. Nangli jongsi business keklem abangphu pulo tangte, nangli ahok haklo, business keklem vekji abangphu ning aklong pen pulo tangte nangli kosonsi ali kachepalongji ma abang nangli methang atovar chiripo, lapen chipiduksitpo. Lasi hala kemang klardaklo pulo tangte atovar ta nangli chiripo, lapen nangli chipidukruklo pulo tangte le ta lepo. Lasonsi lo kacharli abangphu abangphi atum aphan ta neli than tung lake. Kachipiduk pen kaprek atovar avelo, lapen kemang keklardak pen kaprek atovar ke avelo lake. Bang jok sita labangke ning chipi nangpo, non kachesong along ta jo, non kacherap along lake. Sita pirthe ke ilitum langdam-etlo pulo tangte cherap along sese mati. Non kachesong along ta non kopilo kemang ke. La klardak nangpo. Lapen la longle tik ke lake korling nangpo, otthip nangpo, cheterek redet nangpo. Lasi lason chethan-olo, isi akemang keklardak puke tike aphan ta pangbar dam dam, pirthe along dei, tike atum ta non thidok pu juihui pusita la-an angbong e, pulo bang lo chupo pulo tangte lake, ejon ta nepthut, ejon ta nepthut pulo ke. Seta jongsi klardaklo. Halaso la ejon abang la aphan si ne chupo pulo tangte tike ke lake target lok pu he. Ephong karlen lote lalo arlen thip. Lalo arlen. Anparke pu tebok terai le athijok pu hadun pusita chochelo lake. Chochelo, chochelo. Ala ajon kaprek abang. Hala kechui kulo abang ma la aphan arlen le pu la aphan si plung pu nan ke. La longlok le tik kesang si. Kalang. Josonsi lo kacharli atum sita, kachesong atum sita, kekan kelun atum sita, cheparjan nangphu nangphi atum sita, bang jok sita. Ilitum kemang kopima hala bang klardak nang, klardak nangpo lapen la longle tik abang ilitum otthip nangpo. Lahelo. Lalo sir kipu alam abangke mo pen, hala tike le hala isi thijok aphan ke target, lok target ason thaksi. Je ilitum kacharli setame komane abangke kekan anatthu kacharli. Hala pu volleyball khela tahai lo, football khela tahai lo, dopik tahai lo setame kekan aphan focus veklo pute, kekan abang thekvekpo. Aphan lo he, lapen ke lapu kacharli anatthu le focus veklo le purante, hala pu kepathu, lapen lapu kekan kelun anatthu ta pang-archet nangpo. Pang-archet nangpo. Ante kacharli anatthu abang, abisar lam graduation, professor, hala abangke directly completed. Kopine kaningjeji dolang Prime Minister? Oh, kaningjeji ason ke avelo, pu alangli YouTube channel ta do, lasi alangliphan ta chinghon dun tha, kadokave ta lapen alangli channel ta pu lang ponbom tha, aning rong dun tha, lapen kadokave rat aphan chiningrilo, ilitum edet chinghon nang, longri chinghon nang, edet longri chinghon pulotangte kachesong alongsi dun chot nang la kali, hala nangli lo charli pame ta isi khei aphan akimi angthek lo ke. Hala ta isi kachinghon angthek lo. Nangli hithi kulat kebidun, lata nangli longle phelang kacherai isi angthek lo. Bang hong pen kevang, konat mana aso nangdothip pen anparte, itum si kata dothip nang. Dothip nangpo. Sai ketiki longle phelang do-an ta itum kejoi bibeda nangpo. Itum si tiki thip nangpo. Bang aphan patiki anparte. Lasonsi ason kaprek kaprek kacharli ahin ta itum si dak ke akethe angdeng, akangtui angdeng ta itum si un nangpo. Si ason tin ahin ta itum si dak ke cherai nangpo, la-an ke lata thik kachinghon, bek kachinghon angthek lo. Lapen kachesong along sitame, lapen det along kachari alam aphuthak sitame itum lam isi pini. Pirthe ke dojoi abang chokche. Iphan nangdongrop, iphan nangchenek bare ta do clip abang chokche. Isi angtong chibi nang, ningje hai nang, phere re nang. Pirthe along itum dolo pulo tangte. Sila helo, rat aphan chiningje abang. Choro lo sir, nangli la-an apor nangchipidun pen apot. Lasi pini alam arjan ke, lapu-an si ingtonpon ik apot, dumi thakme, kurvangthu.